Katate story Bya. Bya. Nyenkika n'okutamba okagarukayo. Nookora ki? Kwonka byari amazima ahabw'enki amazima otakumbaramu magyezi? Ahabwaki? Mbwenu nyowe kukukunda nkakora omushango? Nibyo waahenda kungambira ebyo? Naakushanga nookora ki na ki? Naye tokyenda kumanya, tokyenda kumanya noosyoza noogyenda. Haza noomanya ngu noonyosya n'ebi waabaire nookora. Kwonka byara ahabw'enki noogyezaho kukora ebintu bikundumya? Byara mazima mugaruka muza kunteerera esimu nyija hariya ndikumanya nti nti ninza omu pate ya munywani wangye. Ashi ku nahize ku yaija hanu nkamukwanjurira nti ni nti ni munywani nti nti ni munywani wangye nikimanyisa ogyende ondabe enyima? Nyowe naakuteerera esimu nyowe? Timwanteerera esimu oba oba esimu nyowe naarisiivinga ku oriyo mbwenu mwamuta kucuma ka waaruga hanu noogyenda aha ishomero Kandi nkaza kuhika nkakushanga ojwaire ebindi emyenda, endiijo emyenda waagiha. Nikwo orikungarukamu, tokyenda kundeeba manya. Omuntu naija kushanga ninshanga nimusara keeki ngu naakonjora ori omugyenyi mukuru, nyowe kuri waabaire nookimanya okangambira nti nyine nti nyine Haza keeki ku nkakureka. okungambira n'ebyo, onyijuke ebi wankozire. Ahabw'enki ku naagiire kukunda otarabingambire nti tinkwenda tinkwenda nti ahabw'ebi naabaire ninkukora. Hati nibwo wanda kubinyereka eh? Nibwo wanda Kuhika kubinyereka kuhika twakiri hare. kuhika kunyongyesa nika zaawe. Obundi bya hati byaruka twabaire twabirekire ebyameka ebyo ninga eby'enki Ti eby'okubyara. tiwabinyusya. Tiwabireeta. Kandi nabwo byari eki wankora webare. Biki ebi wankozire bikabonera bikanshemeza? Ah, iwe ku wakuba oriyo naabikukora bikakushemeza? Aha baryakikora orikukikuruma. Iwe ukaba waabinkozire. Maana naanye bikandumya. Mabyaro reka nkugambire ebyo n'eby'enyima. Reka kugyenda aha by'enyima okabikwata okabiteeranisa n'ebya hati. Tiiwe waabireeta bi? Haabaho obwire ki? Naabireeta nta nyowe kuza omu paate nikyo nikyo kyatuma naabireeta? Nyowe naanimanya nti ninkushangayo oze kuhikayo oriyo muri Mbwenu nabwo kuri haine oku nkushobiize. Nibyo nimbaasa kuba haine engyeri ei nkushobiizemu omu biro ebyo ntakukimanya. Nabwo kuri nabwo nkushobiize nabwo naanye ninkushaba onsaasire. Kashika wanunyikarakasa. Mbwenu nimbaasa kuba nkushobiize ntakukimanya. Yeah. Nakusaasira. Nakusaasira kuba otarikukora ebi waabaire nookora. Tingaruka kubikora ebyo bikaho. Kare naanye ebyabaho tibigaruka kubaho. Wateerera. Tinyine buzibu bwona mazima. Karungi. N'akarungi k'okukunda noogira ngu nkakwanga. Mbwenu kyareetwa ki kushanga ori na kiihe? Kyareetwa ki kushanga ori na kiihe? Nk'ebyo tubiige mu mazima. Reero nsaasa nabwo tikiine nshonga kuko naanye tingarukiire kukikora. Nikyo kukosa ebitasemeriire. Washemererwa? Kare kare kamwe kubiika ekitabo. Nkokuzuura. Omusana kandi n'omu alubamu yangye. Ngu naaza kweteeza ebishushani ngu nirunkunda nirunkunda aha muheru kuza kunkiitinga iyo maranga we. Ngu naaza kweteeza ekishushani ngu naakimpa ngu ni munywani wangye. Hati reka nkwihe omu alubamu nonda kungambira. Kwonka mazima keeki niiwe oshemereire kuba nonkora nk'eki? Kugyenda okakwata omwojo wangye ngu nooza kumwanjura n'omugyenyi mukuru kwonka hati kuri ninkureebaho. Kwonka nabwo tokugaruka mu alubamu yangye niinyenda kukitanyura nikugira naronda amakansi yabura nanyenda kukusa nabwo ninkukitanyura ninza kukikutwarira okireebe ekishushani kyawe. Ebishushani niinyenda kubitaaho niinyenda kukikusanga omu botiike yaawe nooza kundeeba. Nooza kunyibira omwojo noonyibira omwojo haza aboojo bahwire waakureeba owangye okaba ari ou waakunda? Kwonka amazima kiika eki onkozire baryakikukorera okukikushaba. Reka mbiike ebishushani byawe niinyenda kubikureetera okabireeba. N'okumpa ekishushani ngu ni munywani wangye ni munywani wangye so what? Omusuru. Mama nimbaasa kukwita nkakuziika omu botiiki yaawe egi? Otandikye bya na bya hanga. Ku oizire omuka nkamukwanguza ngu nyowe ogyende oze omu byawe kuza kutandika kuza kumukwata. Hariya baasi dembe nimukora ki? Nooza kumwanzura ngu n'omugyenyi mukuru waawe oba ota hati reka nkucumite nibaza kukushanga munuya omu ofiisi yaawe ofiire. Nkusaasire nkusaasire ku otaransaasiire kunkwanira omwojo. Yaakukugye tinkukenda reka nkucumite oroobe omu botiiki yaawe. Teera orwari nkucumite namisebe naaza kukwitira munuya. Karungi saasira. Nsaasira munywani wangye. Karungi saasira. Karungi saasira. Karungi saasira. Karungi saasira. Nakugamba egi yaaba rasituwoni. Ndikusaasira Karungi. Kusanga nangwa nomakingana byahanga omuhanda. Oryandeeba. Reka nkusaasire nkore nari kwitira omu kabotiiki kaawe akabakushangamu. Nze nkihurire ngu nangwa nanyenda kukucumitira munuya oryandeeba. Nayepanka nayepanka ngu yaizire kuncumita ngu ahabwa Byaruhanga. Ninkumutwara nitureeba. Omushaija tariho omwe. Aha. Nabwe ninkumutwara Byaruhanga bikureeba. Nayepanka nayepanka ngu yaizire kuncumitira omushaija Byaruhanga. Mhm, just yakora busha. Hmm. Aha. Gamubiha kandi gamweshereka.